Jing thua cộng sản mơ̆ jing ê. Đại sứ, Việt Nam Cộng Hòa, ta lúc đó đấy, ƀing ñu trơi đao, sŏk kơtang mơ̆n. Ta mơ̆ yua kơ Kissinger lah. Kơ Kissinger anai, ñu dŏ kơ Thach mơtam ñu. Ñu brơi ling tơhan Thach, ñu bảo vệ ƀơi Hà Nội. Lĕ ih ñu djru ƀơi ƀing ling tơhan đăm ñu blah. Chín sư đoàn mơ̆n ñu blah ñu. Miền Nam Việt Nam. Yua anŭn anai đa ƀuh ƀing lĕ anai. Anŭn anai kơ giáo sư Yương ñu mĕt kơ mĕt ơi. Ñu ta ñu lŭk ñu mă bruă tŏng ơi anŭn mơ̆n, anŭn ñu thâo. Anŭn ñu pap yơh anai. Arăng iâu ñu mơi ñu pơbă đa tổ chức Đài Yuan đa, chính phủ tạm thời, đa chính phủ lưu vong, đa Việt Nam Cộng hòa trở lại, ñu mơ̆ nao. Ñu ƀiă đương ngưỡng là ƀiă ih ƀuh lăng, ƀiă ih ƀuh lăng, ih lăng jĕ jĭt. Ih ƀuh lăng, ih ƀuh lăng, anŭn quyết định anŭn, tui si thơ khởi mới thâo hă. Thâo tui lăng, lăng kơ bắt sổ đỏ, kơ đài đi. Mơ̆n mơ̆n ê. Một người sa vàng, kơ đài đi. Anŭn tui mâo lăng kơ 30, Mi anŭn hă. Lăng 30, Mi lăng 52. Ta lăng có thể là 35, 30. Pơ tơdah anai anŭn, dah čô kiăng tơña biă, pơ tơdah plih hla kơ anŭn, pơ hla kơ kơ rơmian ta anai hiư̆m pă lĕ? Dŏ ê? Anŭn kơ. Anŭn yơh. Anŭn hă. Anŭn hă. Pơ ta mơ̆ng đưm ơi yă met wa khŏm tuan ta đưm đă ră hlâo djai yua kơ hla kơ kiăng lui yơh thâo jing anai yơh. Pơ lĕ hla kơ ta mơ̆ng đưm laih anŭn, hla kơ kơ rơmian anŭn. Lu laih ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta đưm đă ră hlâo ta djai yua kơ anŭn. Pơ kiăng lui yơh thâo jing. Lah. Yua ta anŭn kơ mă bruă ƀă ƀô̆ dih, arăng hăng bộ trưởng, bộ phát triển sắc tộc ta anai lĕ. Mơ̆ anŭn thượng sĩ, sao rĕ, thượng sĩ, đại tá Gia Ba anai. Lĕ anŭn ƀing dân biểu ta mă bruă, anŭn mă prăk kơ dân, anŭn gru, gru, mă 200, 200. Anŭn anai. Ƀing anŭn, ƀing anŭn. Ƀing anŭn ñu chống cộng sản, chống chính phủ. Bộ cái phát triển. Ƀing anŭn. Yua anŭn mơi tơdah lĕ dŏ anŭn, ti anŭn ai kơ anai tăm nă mơ̆n lĕ. Tơdah mơi đôi lu tlâo mơi pă mơi lĕ. Anai tăm nă mơ̆n. Tăm nă mơi jih. Đôi tăm nă. Mơi kiăng kơ ling hăng, kơ ta, kơ pă rơtuh. Kơ tlâo čô. Kơ lực lượng nó thân thiện kơ mơi kiăng năm sư đoàn. Yơh, anŭn ñu mă kơ đuaĭ ih, lĕ ta yơh ba kơ. Đảng Lê đa lên tướng. Vùng hai tên chuột về bá dạ. Anŭn Yuan huĭ, huĭ kơ ta biă. Jing hai kơ tuh. Anŭn brơi yă ƀă anŭn ra, yă thượng viện. Đấy. Anŭn ƀing mơi kơ ƀuh biă, ƀing ta mă, arăng mâo thẩm quyền, ta mâo thẩm quyền, či lah. Ƀu anŭn ơi, anŭn ƀu. Ta anai Jrai ta kơƀah mơ̆ng mơ̆ng đưm ƀuh, tih čŏt pô tih, tih čŏt rơnŭk hrô pơdjai dơ̆ng ta lu mơ̆, rơnŭk thiu Baraka pơdjai ta lu pơčŏt dơ̆ng ta ƀuh yơh. Truh pơ Mi hơnai mơsĕ mơ̆n. Yơh thâo jing lĕ. Ƀu sa ai ôh. Ơ lah. Ƀuh yơh. Sáp nhập khắc tính anŭn. Mâo kơ tŏng mâo ta. Anŭn anŭn. Djai biă. Ơi ah, čang jai hơdip anai kơ hiăp kơ jai hơdip anai. Tơ ta ơi ri iâu kơ lĕ tan tăp tơi yơh. Čang jai kơ nao yơh. Yôm hă, yôm hă, mŭt yôm hă. Hua tơ anŭn, čô mŭt thâo, thâo mơ̆n lah. Thâo mơ̆n. Ơ lah, ñu mŭt yôm thâo, kâo kơ tao, čô anai tao thâo mơ̆n lah. Mŭt thâo mơ̆n. Jrai News. Anŭn yơh, hua lah. Čô thâo, thâo ƀuh mơ̆n anŭn hua lĕ. Bơni lu ơi. Anŭn yơh. Anŭn yơh. Kơ mơ̆n anŭn hă? Iâu lĕ Ơi Adai lu ơi hă, iâu lĕ ih pơ hiư̆m pă, Ơi Adai pơtlaih pơ ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta mơ̆ng anai, tui tơbiă hă pơ ih mơ̆ thâo ta ruă ruê. Čang čê dŏ hơdip anai. Ta ƀuh tơlơi lu tơlơi rŭng ơi ah. Anai pơ Thái anai hmâo tơlơi rŭng ơi ah, hmâo pơblah dua boh čar anai djai mơnuih tŏk tôl lah. Thái Campuchia hrơi anai. Ngai hĭ ƀôn hrơi anai, djai. Ñu pơnah hă tên lửa lah, jing Campuchia plah pơnah Thái tên lửa lah. Djai pơnah ană ƀôn sang tăm yơh. Ok, ơi, bơni ih lu ơi hă, čô, čô đĭ ƀai dơ̆ng, ƀai hmâo mông ơi, čô iâu dơ̆ng hă.